Oriental Theological College, Tsingrangba yu müroh-i de hi nengdang alaa tsalanü yu khüdu ihsa apüm te chomüchinyere tu thsachonü khangla, ihsa tsüla principal kang taku nguchirocho khunü. OTC hi tsü ihsa yuchonü Oriental Bible School konü 1980s la kangthucho, ko 1996 la ihsa yanglih yuspla thrichehba hütsü kang thanyang chungcho Jubilee yanglih la mungde 1996 la ihsa Oriental Bible School lanü Oriental Theological College konü yucho atang dikehrütinü hütsürü tsü upgrade thsanü Theological College kangtunü azarü arüh nyü thüro thünye nü dikehnü college tsü roko chakangtinü kang sangre la mütrarangre. Ko OTC la ade ihsanü thingkhanglang board member arüh thüre münga linung-e, teaching faculty and non-teaching faculty full-time dikehrü arüh thüre müya, khüdu assistant professor part-time thsanung, akhizarü ade 107 students ihsa OTC la khiyale, diploma and theology and Bachelor of Theology and Master of Divinity course asang, class thüre pass thsarü, class thüre anyü pass thsarü, ko BTh thümrü, ko adesü secular graduate thsarü nengdang hütsüba yo offer course ti likhangle. OTC lanü graduate thsarü ihsa lithro alaa tsü Kiphire District, Longthem Chari, ko even ihsa Dimapur liyungti la mii. Ihsa OTC lanü graduate thsarü, Theological College lanü, ihsa college lanü graduate thsarü, lithroti la sanyarü, sanyalarü, ko lang papa youth pastor kyoba, children pastor kyoba, lang papa la ihsa college lanü graduate thsarü, khütang lithro nengdang anmülangnürü rezeh dikehrü atsa adrong lile ko ihsanü hütsüsü lümkehnung. Ihsa OTC hi ihsa Sangtam yuchonü kangthuchoba-i, tsara tsarü, tsata tsarü chongcha family ihsa te müyokhang süte yonung. OTC bekhu tsisohnungba tsü shümba ahoba, parü yuchonü rokonü rohe konü mütsinung bekhu tsü ihsanü tu, ihsa apüm lümlong nyikeh jingkeh kuthsi thraze thsachonü, ihsa yucho ko ihsa college bekhu tsinungbanung. Kang sangre dashi Sangtam yucho ko lithroti, kukhi ko nübinü khütang thraze thsarochonü, ako ngule, adesü Jisu müro dashi, hiba OTC ihsa thraze thsanü wünungnung, kyanung mah, khehnung mah ta harinü, mükümnungnü, ihsa apüm kuthsi lanü, nyikeh lanü, lümlong lanü, ihsanü thraze thsanü OTC bekhu tsisohnung. Dimapur lithro lanüsü, ihsa mission department nüsü, azarü, akhizarü sü thraze thsayale. Kukhiti nübi mülung papa tinüsü OTC la, ihsa Dimapur lithro la lirünüsü thraze thsayale. Künyangre ko mütozah hütsürü tsü ihsa apümnü kheh khüdu thsaba OTC bekhu tsisohnung. Chanyang ihsa te yunü tsü amüwanung tsü amüwanung thsasohnung nengdang Lipo shiti thüre anyü arüh anyü chünyelang khyanyaba yunü tsü hütsü lile. Tsingrangba yu müroh-i de ihnü yukheh khüdu yujeba tikehcho yonyere. Nyümong khüdu bekhyah khüdu la, lithro khüdu la, youth revival khüdu kyonü thsade. Achangkaba romang sanyarünü, speaker nü, nührü tutu amüwanung khyanyarünang. Palu changchang nühnü Tsingrangba te amüwanung ching konü, yonü hütsüba bekhyah azarü khüdu abi te lümüching ta abinü dangkhidangnang khyaba tsü Uwa Tsingrang, I khyang gari amüla müwajüng. Ko hütsüba gari la ihnü khingkuzarü adrongnü pü rüchinungba. Akonü abinü dangkhidangnang khyüchoidare. Tunyah mülinü abi threzanü tsiba khanglang, abinü dangkhidangnangba tsü lalinü, abi tsü Women College yo bus driver thsachoidare. Ko abi bus nde khingkuzarü adrong nyanya müku college la nowali noroli, Tsingrangba-nü abi dangkhidangnang tsü gari amüla bus müwajü khingkuzarü yo hütsü college la driver thsachoe konü, yujeba tikehchoba yukheh khüdu hütsü lile, hitari amüwanung nengdang chanyang ihsa te müchotanung. Ta Abraham Tsingrangba-nü tsichehcho ko Tsingrangba-nü Abraham müwajücho. Hiba amüwanung hi tsü Abraham tsü Ur city la lide, Tsingrangba-nü Abraham te rocho ko rokonü, ihnü nü müwajünung ko nü hiba lanü chürong ko yode. Hiba amüwanung hi tsü Abraham akang la abi luxury and comfortable life. Thangchinü, pholonü, abi linungba nengdang, abi shutsa ko lili apüm la thangchi künyangnü linungba nengdang, hütsü nengdang amüwanung tsichoba mah. Ta Tsingrangba rü lümchung khüdu lile, Tsingrangba-nü Abraham tsiba tsü, arüh kukhi thangchi pholonü künyang kashinü linungba nengdang mah, ta Tsingrangba-nü Abraham tsiba tsü, Tsingrangba-nü Abraham müwajünung, ko abi chahnü, Tsingrangba-nü müwajüba Abraham chahnü, Abraham-nü limih yucho müwajünungba nengdang tsichobae. So Abraham tsü a channel of blessing nengdang Tsingrangba-nü Abraham tsicho. Ihnü nü müwajünung ko nü khunü limih apüm tsü amüwanung la lisohnungba nengdang Tsingrangba-nü Abraham tsichoe konü ihsanü hila nyichehnung. Ihsa nyüpa müipi Tsingrangba-nü tsiko. Hila pümnü lirü yutsirüti apüm Tsingrangba-nü tsichoba. Tsingrangba chah yutsirüti apüm hila püm kang lile. Tsingrangba-nü ihsa tsiba tsü choke chola jünungba. Ihsa akang la, lili la, anü la, shutsa la, family, choke chola, tsürü family mütosohnungba Tsingrangba-nü süsü mütsi. Ta every one of us ihsa apüm Tsingrangba-nü müwajünung, shutsa, anü, lili, apüm la müwajünung nengdang Tsingrangba-nü ihsa tsichoe konü akhudiba ihsanü hütsü nyicheh linung. Ko hütsüba amüwanung tsü, sürünü Abraham roh-i du tsü yocho nyiro, Tsingrangba jingring türo, Tsingrangba rü langla tsiro, arüh nengdang Tsingrangba rü amüwanung abi tsite müwajünung tsiba tsü, Tsingrangba-nü hütsü ihsa apüm khyang müwajünung. Ta sürü kukhi ko akangnü, Tsingrangba rü tsiba la langla mütsinü liro arüh nengdang tsü müwajünung tsicho mah bala kamadio palu changchangnü palu nengdang amümüwa kangpehba mii linung sü kohle. Khode ihsanü Tsingrangba rü amüwanung ko yonang, nyitsarü adrongnü hiba amüwanung hi tsü kuthsi yoe konü lümre. A financial blessing. Ihrü kukhi, iya kang kuthsi adrong likhang la tsü tsü amüwanung e, Tsingrangba rü amüwanung e konü adrongnü lümre. Yes, hütsü sü Tsingrangba rü amüwanung. Khütang atongde, ihsa kukhi ko akang ko amülung la linung tsü, kuthsi müwajüba tsü sü, Tsingrangba rü amüwanung amüla-i ko, anengse jüre. Ta hütsü sü lakinü amüwanung adrong likhang le ko, anengse nü khyang ko i khyang kuthsi mümüwanung jünung sü kohle. Ta Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba tsü a good health. Akang tsainü liba hi sü sü amüwanung e ko. Tsingrangba-nü ihsa khyang tsintsap kuthsi yoba jüba tsü sü amüwanung e ko. Tsingrangba-nü ihsa khyang to lümlong atsa jüba tsü sü amüwanung e ko. Tsingrangba-nü ihsa khyang tsutsu jüni atsa müwajüba tsü amüwanung e ko. Tsingrangba-nü ihsa khyang kurümrü atsa müwajüba tsü amüwanung e ko. Shangrüti atsa liba tsü sü amüwanung e ko. Tsingrangba-nü ihsa khyang lithro atsa khüdu müwajükonü, Tsingrangba yuse atsa nyicho amüla tsang taptiba tsü sü amüwanung e ko. Hütsüekonü hiri apüm tsü Tsingrangba rü amüwanung tsü langbaba lilenung. Yutsirü adrongnü, ihrü ko i kukhinü la, Tsingrangba rü amüwanung tsü chinü dangkhidangnang kheko khali. Tsingrangba-nü i khyang la kuthsi mümüwajü konü khürünü suzaba mii lire. Amü yutsirüti, nü khyang tsü kuthsi langnü müthsanung sü kohle, ta nü khyang tsü kamadio Tsingrangba-nü tsintsap kutsap ko tsai liba müwajüko thsanungnung. Hütsü nünü ihnü tingting konü, discover thsakonü, hütsü nengdang anengse chonü, nünü bichinü wangda. Ta ihsanü khode parü yo amüwanung tsü nünü tingnü, nü yo amüwanung tsü compare thsanü khode nünü kitarü chikanglang nü suzabenung ko. Kamadio khürü nengdang la kuthsi adrong pümbaba, arüh hütsü mütsucheh müyungcheh konü, müi kula du linung sü sünü müdhecho. Nü? Hütsü kyoba langbaba adrong nü khyang langbabanü müwajükonung. Ihsanü Tsingrangba-nü i suro i kang i tu langnü müwajüchonü a. Konü nünü tingting konü, tsaptsi konü, Tsingrangba khyang anengse jükonü, hütsüla nünü bichiho. Khürü nengdang, Khi thsaba atsa müwajüko thsanung, nünü hütsüba, nü khyang jüba chiyu atsa tsünü Tsingrangba rü sanji hechisoh ho. Nyitsarü adrong linü amüwanung ngunung. Hila, ihsa lithro la mii. Nyitsarü adrong, tsingtsap kutsap ko tsai yoba jüba amüwanung mii likhang mah do. Ko nünü hütsü sibichinung tsütale. Asürü adrong mütore ko lithro la. Ihrü khüdusü, station la lita shila, ako chonü asürü apüm la tsü ihrü bo, thapche la zide. Yutsirü adrong, arüh tsai licho kunü, hütsüba yo funeral service la, arüh tsü tsü lede ngurü mah do. Künyangre, tu thsachonü, Tsingrangba-nü arüh khyang tsai yoba jüchonü, thsanü lirü, lungrinü lirü ko kide wükonü, hütsüba asü alungri changdarba mürang. Tsingrangba-nü hütsüba nü khyang müwajüko mah do. Khürü nengdang kuthsinü thraze thsanung, jingke nyikhenü müwajü nyesüla kuthsinü thraze thsanung, hütsüba amüwanung tsü, langbaba lilenung. Ihsa apümnü, Tsingrangba-nü nü khyang müwajüba tsü, nünü tsaptsi konü, hütsüba amüwanung la, nünü parde changta khanglang, nü nengdang sü khürü amüwanung thsanung. Hütsü ihsa apümnü nyichehnung. Abraham akang la ihsanü lipo shati thüre keh la, apüm la tsü nührünü khiwa khanglang, Tsingrangba-nü Abraham müwajücho, abi tsünü wüde. Nyümong khüdu, abi kubede wümsede pümyade, shirü shitongrü laku la travelers khütoi rüchiro, Abraham-nü tsirü, arüh kula tsinü yangtapre baire, ai rungre rungre, nyüthsalenung, yangsele hosele rung konü tsili, pümsohli. Ko khirü te Sara te, hai nüta, kiting ho, hamse atsauba külüm ho, san miza tsü khüdu laseba, thsang ho kulir te yoba, taptinung, yangtapa tsisohnung. Abraham-nü, Tsingrangba-nü abi khyang müwajüba la tsü, hake hanang mütsa. Ta laku la la rü apüm azengtacho la ihsanü thingkhanglang, Abraham-nü tsinü, yangtapnü, kyashang sohkonü, tsisohsohba, ihsanü azengtacho kunü ngure. Tsingrangba-nü müwajücho la, Abraham-nü changtachoire. Ko hütsüba changtade, nyümong khüdu, ihsanü khode thinü. Nila river la rü, river rü mümüdhe konü, arüh asang lakude. Abraham-nü tsiro konü. Tsiyongnung atsauba tapti konü, künyangta konü tsisohde, hiba ninglang river rü tsünü Abraham te yocho. Sekaiba bekhyah la, nührü kukhi la amüwanung tsuzarü linung e konü, hütsüba amüwanung chokehjüba tsicho e ko. Ihsa akang la, kukhi la, ihsanü mümüdheba stranger, mütsaptsirü khüdu. Kurümrü thsanung, dikehrü thsanung, mahkhang la, shangrü thsanung, ihsanü trorede, Tsingrangba rü amüwanung tsü tsüla lire ko. Abraham-nü, hiri tsü ninglang river la, river e ko, mütsap mah do, mümüdhe mah do. Ta abinü tsiro, yangtapnü, tapnü, tinü. Kamadio abi kihla licho atsauba. Hey, shitsi lang wünung tsü lang atsing tsinung e ko. Hi lang la tsunü, yungnü konü kamadio khürü la tamba tsisohko thsanung no. Hütsüba akünyang la, Tsingrangba-nü Abraham rü kukhi alaa tu. Tsingrangba rü anyingchoba tsü, hütsüla achingkangnü, Tsingrangba-nü müwajücho ko. Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba la khode changtaro, hütsüla tsü nü amüwanung. Hila thsüzarü khüdu, hamse münga ngu anyüh, abi tsunung nengdang, abi nengdang la sasap, tsuba mii, yungba mii, nyinung baire, icheba la abi azaba tsü. Ta abinü sakhe la tsunung yungnung lirode, abinü müsusukonü abi yo, apüm atwanü mühiba tsü, Jisu khyang jücho tsü, Jisu-nü khyücho konü, anengse jükonü, chenü konü, nyitsarü hajar münga yangtapba anyingcho licho e ko. Hütsü kyonü Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba la tsü, ihsanü khode thalinü, Tsingrangba ninglangnü, müyurü ko amülung ko lithro, ko thsanü lirü chongcha linirü, ihsanü khode thraze thsaro, hütsüde, Tsingrangba-nü ihsa yo amüwanung tsü, multiply thsakonü, thalinü, nüsü ihsa tsuhwa yunghwa linung, parü mükang müshonü liba tsüsü, arüh khyang sü, taptichehba, ihsa akang ko kukhi thsanung tsü, khürü along nyüpnung ko akünyangnung. Hütsüekonü, hütsüba amüwanung anyicheh la, ihsa akang linü wünung. Ihsanü khode anyüuba, yangthsarü, ihsanü khode müya ko kehlanü khinü würo. Hila Elisha nyümong khüdu, Shunam la lakhu tside. Hiba Shunami la tu tsünü, Elisha tsinü, ani te yocho, hiba nyitsarü hi Tsingrang dikehrü nyitsarü mürang, hütsüekonü, konü ti, tsiro konü, tsiyonung atsauba tapti konü, abi nengdang chungsa, amunglang kutsa jükonü, yoba jükonü. Lide, Elisha-nü arüh kukhi khyang amüwanung chokehba tsichoba, arüh kukhi la amüwanung licho. Hütsüekonü amüi yutsirüti, langnürüti, yutsirü atsati, Tsingrangba-nü ihsa khyang kuthsi lang du müthsanung sü kohleko, nyikheh pümdrong atsa thsa chako thsanung, thol shar lümlong atsa thsako thsanung, nü yudsi dangkhidangnang atsa liko thsanung, lang papa lanü ihsa apüm khyang müwajüko, nü yo amüwanung tsü Tsingrangba khyang anengse jünung. Ko hütsüba amüwanung tsü nünü sipichinü, Tsingrangba khyang anengse jünü ihsa khode amüwanung tsü sipichinü thsanü, hütsüla Tsingrangba-nü nü khyang sü mütozah müwajünung. Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang lang papa müwajüko, hütsüba amüwanung la nüko jingkonü, Tsingrangba-nü müwajüba la nünü Tsingrangba nengdang nguchi atsa khürü dusü nohlüm kyonü nguchinü likhanglang Tsingrangba khyang anengse jüreko künyangre. Ko adesü nünü nü yo amüwanung tsü nünü mütsaptsiba likhanglang ihsanü amüwanung tsü tsaptsikonü, hütsü aichinü Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchinü, amülung ko lithro ko kurümrü ko thsanü lirü, chongchanü lirü nengdang nguchi atsa khürü dusü nguchinü, ihsanü hiba amüwanung tsü khidhingnü, lümdhingnü tsikhanglang, ihsa limih la sü akünyangnung, ninglang yali amüwanung, Tsingrangba rü amüwanung arangcheh nü kukhi ko nü akang nengdang müwajünung. Tsingrangba yu yuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng.